Wehehe, lihat teman-teman, ada benda-benda yang berwarna biru. Widih, coba kita lihat. Wih, ternyata ini lumpur berwarna biru. Widih, ini ada keranjang. Kita kumpulkan saja ya teman. Habis kita kumpulkan, lalu kita bersihkan. Wih, sangat kotor-kotor sekali ya. Widih, sangat berlumpur. Wow. Wah, ini yang terakhir. Oke teman, mainannya telah kita kumpulkan semua. Saatnya kita cari air bersih. Let's go teman. Oke teman, di sini sudah ada air bersihnya. Kita bersihkan ya. Wadidaw, mainan apa ini? Wih, ternyata yang ini tank baja. Widih, mantul. Taruh situ. Kita lanjut lagi. Wadidaw, lihat ternyata yang ini bus tololet. Wah, mantap, atau bus sekolah ya. Widih, kita lanjut lagi. Wah, yang ini palutor. Palunya sitor. Wis, mantap. Oke, kita lanjut lagi. Wadidaw, yang ini ternyata pesawat terbang. Wis, mantap. Wow, mainan apa ini? Wow, lihat yang ini truk pasir. Atau truk oleng ya. Wis, mantap. Widih, lihat yang ini ternyata truk monster. Wis, mantul. Widih, mainan apa ini? Wah, yang ini Kapten Amerika. Cihuhuy, keren sekali. Wow, mainan apa ini? Wih, lihat yang ini ternyata mobil pak polisi. Wih, mantul. Wah, mainan apa lagi? Wadidaw, lihat yang ini kereta api. Kereta api Thomas ya. Wih, mainan apa lagi? Wah, yang ini truk derek. Wah, mantul. Wih, apa lagi ya? Sangat berlumpur. Widih, lihat yang ini ternyata helikopter. Wih, mantap. Widih, ini apa ya? Wadidaw, lihat yang ini ternyata BQ Excavator. Gokil sekali. Wih, mainan apa ya lagi ini? Wadidaw, lihat yang ini setir mobil. Mantul. Wah. Wih, ternyata yang ini mobil ambulan. Wadidaw, keren. Woi, lihat yang ini truk kontainer.
atau mobil box ya. Wis, mainan apa lagi? Wadidaw, yang ini Spider-Man. Mantap. Wis, lihat yang ini ternyata mobil balap. 14 and JJ Yaley in the 36, caution out again. Wis, lihat yang ini ternyata truk molen. Wah, hantu mengadukan semen. Wadidaw, ini yang terakhir. Wis, lihat yang ini mainan ular. Oke teman, mainannya telah kita bersihkan semua. Sudah sampai di sini dulu ya. Jangan lupa like dan subscribe ya teman-teman. Bye bye.